Por esta razón, este es el año de los 12 signos del zodiaco, y este será tu año según tu signo del zodiaco. Comencemos. Aries, este es el año en que te vas sin volver a pedir permiso. Aries, así es, este es el año en el que te vas y no porque ya no te importe lo que dejas atrás, sino porque entendiste que esperar la validación de otros fue el precio silencioso de tu parálisis. Estamos en mayo, sí, y el tiempo parece haberse esfumado entre intentos a medias y decisiones postergadas, pero si te detienes a mirar bien, aún hay brasas encendidas bajo las ruinas. La mitad del año puede parecer un umbral de lo que ya no fue, pero tú sabes que el fuego que llevas no se extingue por calendario, y que aunque muchos días se sintieron como derrotas, hay algo en ti que nunca se rindió del todo, aunque a veces lo hayas callado. Durante estos meses hiciste cosas que ni siquiera sabías que podías soportar. Sonreíste cuando no querías, fingiste claridad en medio del ruido, te aferraste a rutinas que ya no te contenían, pero tampoco te dejaban caer, y aunque el mundo no notó tu cansancio, tú lo cargaste entero. Ahora lo sabes, no se trata de aguantar más, sino de soltar mejor, porque hubo un momento, quizás no lo recuerdes con exactitud, en que te cansaste de preguntar si era correcto, si era prudente, si era suficiente, y en ese instante, por insignificante que pareciera, fue una pequeña revolución. No tenías que hacer ruido para cambiar, solo debías dejar de esperar el permiso que nadie tenía derecho a negarte. Hay algo sagrado en ese cansancio que ya no te inmoviliza, sino que te empuja. En ese basta que no gritaste, pero que marcó un antes y un después en tu forma de caminar. No se trata de huir, Aries, sino de irte de donde ya no creces. Y aunque duela, aunque haya culpa, aunque parte de ti quiera volver a pedir perdón por ser tú, ahora entiendes que quedarte era traicionarte un poco cada día. Por eso, este año no tiene que verse perfecto para ser decisivo. Puede doler y valer la pena al mismo tiempo, puede estar lleno de errores y aún así, ser el año en que te convertiste en quien ya no negocia su voz, porque al final no es el mundo quien te lo impide, eres tú quien ha aprendido a poner la mano en la cerradura. Esta vez no vas a mirar atrás buscando aprobación en ojos que nunca te entendieron del todo, vas a mirar al frente, con esa mezcla rara de miedo y fuerza que solo conoce quien ha perdido, lo suficiente como para valorar lo que aún le queda. Y queda mucho, aunque te hayan dicho que no, aunque hayas fracasado más veces de las que quisieras admitir, hay algo en ti que no se ha roto, tu derecho a elegirte, y esa decisión, aunque la tomes en silencio, es el acto más ruidoso que harás este año. Te vas, sí, pero no es una despedida dramática ni una huida impulsiva, es una marcha lenta, firme hacia lo que te construye, y no necesitas explicarlo, no necesitas escribir un manifiesto ni convencer a nadie. Porque cuando uno realmente cambia, lo primero que deja atrás no es una casa ni una ciudad, sino el hábito de explicarse, de justificar lo que nace de su propia claridad. Ahora vas sin pedir permiso porque entendiste que tu alma no cabe en una jaula de opiniones ajenas y aunque todavía haya días en que la duda te muerda los talones, vas a seguir, porque aprendiste que dudar no es rendirse, sino pensar dos veces antes de retroceder. Mayo te encuentra en medio de todo, no en la cima ni en el fondo, no en el inicio ni en el final, pero justo ahí, en ese punto difuso donde ya viste lo suficiente para saber lo que no quieres y aún tienes tiempo para elegir diferente. Y eso, Aries, eso es libertad. No la euforia sin dirección, sino la calma feroz de quien sabe que cada paso hacia adelante duele, pero también salva. Ya no necesitas puertas abiertas, tú eres la entrada, tú eres el movimiento, y este es el año en que te vas sin volver a pedir permiso, porque por fin entendiste que no hay nadie mejor que tú para decidir cuándo es tiempo de comenzar a vivir en serio, y ese es ahora. Tauro, este es el año en que te conviertes en quien siempre supiste que eras. No porque algo mágico haya sucedido, ni porque el mundo te haya dado permiso, sino porque ya no puedes seguir pretendiendo que no sabes. Mayo llegó como un espejo a medio empañar. Aún ves partes borrosas, pero también comienzas a reconocer el contorno de esa figura que llevas años escondiendo tras lo seguro, lo correcto, lo esperado. Has sostenido tantos silencios dentro, que ahora cada decisión que tomas, por mínima que parezca, suena como un grito contenido. Y aunque no todos lo noten, tú sí lo sabes. Ya no estás actuando, ya no estás repitiendo guiones ajenos, estás volviendo a ti. Durante meses caminaste como quien duda del terreno, tanteando sin fe, buscando señales fuera de ti, como si el mundo debiera autorizar tu propio crecimiento. Pero con cada pérdida, con cada desencanto, con cada promesa que se rompió en las manos, entendiste que lo que te sostenía no eran las certezas, sino tu capacidad de seguir incluso sin ellas. Aprendiste que no todo lo que se cae merece ser recogido, y que hay dolores que, aunque no se superen, sí se integran. Has cambiado sin que nadie te lo aplauda, sin que nadie te diga lo que estás haciendo bien o mal, pero allí estás, respirando distinto,
eligiendo distinto, resistiendo sin ruido. Mayo te encuentra entre lo que fuiste y lo que estás a punto de ser. Es un umbral extraño, una tierra medida donde aún duele lo que no se logró, pero ya empieza a latir lo que vendrá. Has tenido que renunciar a versiones de ti que protegían, pero también te apagaban. Has sentido el vértigo de no saber quién ser sin esos hábitos, sin esas personas, sin esos muros, pero también has sentido algo nuevo, una paz incómoda pero sincera, como si por fin estuvieras en un lugar que no necesita justificar. No se trata de estar bien, sino de estar real, y eso, aunque duela, también libera. Este año te está pidiendo algo que no se dice en voz alta, que te habites con honestidad, incluso si eso implica admitir que te has traicionado más veces de las que quisieras contar. No por debilidad, sino por miedo. Miedo a desagradar, a incomodar, a ser demasiado, a no ser suficiente. Pero la vida, Tauro, no espera, y tú estás empezando a comprender que ya no hay tiempo para disfrazarte, que la única fidelidad que vale la pena es la que te debes a ti, que no hay camino correcto, solo hay caminos que te hacen sentir vivo. Y tú, por primera vez en muchísimo tiempo, estás buscando eso, sentirte vivo. Hay una fuerza que crece en ti. Aunque aún no sepas cómo usarla, no es rabia, no es orgullo, es algo más hondo, esa certeza silenciosa que mereces más, no porque alguien te lo diga, sino porque lo has sostenido todo sin caerte del todo, porque lloras sin testigos y aún así seguiste, porque dudaste de ti 1000 veces y 1000 veces te levantaste. Hay cicatrices en tu alma que se han vuelto mapas, y aunque sigues tropezando, lo haces con otra conciencia. Ya no caminas para huir del dolor, sino para ir hacia ti, incluso si eso implica pasar por él otra vez. En el fondo siempre lo supiste, siempre supiste que tu alma era más grande que tus miedos, que tu corazón tenía más hambre que tus excusas, pero ahora lo estás viviendo, y aunque nadie lo note, tú sí sabes que algo cambió, que ya no necesitas demostrar nada, que no tienes que gritar para ser escuchado, que basta con ser, con elegirte, con no ir donde ya no te reconoces, que está bien soltar aunque tiemble todo. Porque lo que te espera no es una meta, es una versión tuya que por fin puede respirar sin disfraz. Este es el año en que te conviertes en quien siempre supiste que eras, Tauro, no por lo que hayas planeado, sino porque ya no puedes seguir ignorándolo, porque lo vivido no fue en vano y lo posible aún te espera, porque ya no eres quien espera a ser elegido, sino quien elige, y aunque el mundo no lo entienda, tú sí, y con eso es más que suficiente, con eso basta. Géminis, este es el año en el que tu silencio se vuelve voz. Exacto, Géminis, este es el año en el que tu silencio se vuelve voz, pero no por un acto grandioso ni por una epifanía luminosa. Es más bien una grieta, una fisura que empieza a dejar salir todo lo que guardaste para que nadie notara que dolías. No fue fácil llegar a este punto, a este mayo que se siente como un pasillo entre lo que casi fue y lo que aún podría ser. Has aprendido a disimular los temblores de adentro con gestos ligeros, con risas inteligentes y con distracciones bien elegidas, pero cada vez que te acostabas en la noche con el ruido apagado, sabías que tu silencio no era paz, sino miedo. Miedo a ser malinterpretado, a sonar débil, a que alguien no supiera sostener lo que de verdad querías decir. Pero algo ha cambiado, no en el mundo, sino en ti. Porque llega un momento en el que callar empieza a doler más que hablar, en el que las palabras no dichas se te acumulan en la espalda y te pesan en el cuerpo, te nublan la mirada, te desconectan incluso de quien intenta amarte bien, y aunque mayo no trajo respuestas, trajo algo más valioso, el permiso de nombrar lo que arte. No tienes que gritar, no tienes que hacer discursos, basta con que no niegues más de lo que sientes, basta con que no te traiciones por cortesías, porque sí, Géminis, has sido muchas veces el puente entre dos extremos, el mediador silencioso, el que comprende a todos, pero se olvida de sí mismo. Pero ya no más. Este año es en el que tu voz no será decorativa, no será eco de lo que otros esperan, será raíz, será cuchillo, será bálsamo, será todo lo que tu alma pidió decir cuando tenía los labios cosidos por el miedo al juicio. Y no se trata solo de hablar fuerte, sino de hablar verdadero, de mirar a alguien a los ojos y no suavizar la verdad para evitar incomodidad, de decir estoy cansado, me duele, no quiero más, sin bajar la mirada, sin justificarte, porque cada palabra que no dijiste te convirtió en sombra, y cada palabra que ahora nace en ti es una parte de ti que vuelve a respirar. Tal vez no todos lo entiendan,
Tal vez tu voz ahora suena distinta, menos complaciente, más directa, más honesta, y eso incomoda a quienes se acostumbraron a tu silencio como comodidad. Pero ese no es tu problema. Tu tarea no es seguir encajando en moldes que ya no sientes tuyos. Tu tarea es sostenerte incluso cuando tiemblas y recordar que tu voz, aunque tiemble, sigue siendo verdad. Porque no existe acto más valiente que decir en voz alta lo que uno apenas se atreve a pensar, porque cada vez que hablas con el alma, aunque sea bajito, el mundo se acomoda un poco más de lo que de verdad eres. Y a veces, claro, vas a querer retroceder, volver al mutismo cómodo, a ese papel de espectador brillante, de pensador silencioso que todo lo observa, pero que no se permite intervenir. Pero ya no podrás porque ahora sabes lo que se siente escucharte por dentro y respetarte por fuera, porque ya conociste la fuerza que nace cuando no pides permiso para existir por completo, porque ya no quieres pertenecer a un lugar si el precio es mutilarte, porque has comprendido que la única fidelidad que importa es la que tienes contigo mismo. Mayo te encuentra justo ahí, en ese espacio incierto donde la voz aún se construye y el eco del silencio todavía ronda. Pero esta vez no huyes, esta vez te quedas a escuchar lo que realmente sientes, te quedas a enfrentar lo que durante años postergaste, y aunque el camino no será recto ni cómodo, será tuyo. Y eso ya es ganancia, eso ya es inicio, eso ya es voz. Porque no hay mayor revolución para un signo como tú que dejar de ser espejo para empezar a ser reflejo propio, para dejar de ser quien traduce a todos y por fin decirte a ti mismo, con toda claridad, yo también merezco ser escuchado. Y así, sin que el mundo lo sepa, sin que se celebre con aplausos, empieza tu verdadero año, el que no necesita nuevas fechas para empezar porque empieza justo en el momento en que te eliges, el año en que dejas de pedir permiso para ser completo, el año en que tu voz se vuelve un hogar, el año en que Géminis, el que tantas veces cayó por amor, por miedo o por costumbre, por fin se escucha y por fin se dice. Cáncer. Este es el año en que rompes el ciclo que juraste no repetir. Y aunque al principio parecía solo un intento más, otra promesa al aire lanzada en enero con la boca llena de fe y el corazón empanado de miedo, ahora entiendes que algo empezó a cambiar en silencio. No fue una decisión tomada frente al espejo, ni un grito liberador en la madrugada. Fue más bien una grieta pequeña, una incomodidad que creció dentro de ti cada vez que volviste a actuar como aquella versión tuya que ya no reconoces. Este mayo te encuentra distinto, no porque lo digas en voz alta, sino porque ya no puedes vivir igual sin sentir que algo se rompe por dentro. El cuerpo empieza a rechazar lo que antes toleraba, la mente deja de negociar con lo que sabe que duele, el alma ya no acepta más pactos con el pasado. Te diste cuenta de que el ciclo no era solo una serie de eventos que se repetían, sino una forma de mirar el mundo, de esperarlo todo desde el miedo a perder, desde la urgencia de controlar, desde la nostalgia de lo que nunca fue como lo que imaginaste. Romperlo no fue dejar a alguien ni cerrar una puerta, fue atreverte a habitar la incomodidad del vacío sin salir corriendo a llenarlo. Fue quedarte un día más contigo sin pedirte explicaciones, sin exigirte ser fuerte, sin huir hacia el ruido de otros. Porque antes te dolía la soledad y ahora entiendes que hay compañías que duelen más. El ciclo que juraste no repetir no solo era externo, sino era interno, profundo, anclado en creencias que heredaste sin cuestionar, en formas de quererte mal disfrazadas de cuidado, en expectativas ajenas que convertiste en tus metas y ahora estás aquí, con las manos temblando pero vacías por primera vez, sin los hilos que antes te ataban, sin las excusas que justificaban tus pasos en círculos. Te has visto tropezar, repetir escenas que juraste haber superado, pero esta vez algo fue distinto. Te dolió por dentro, no solo por fuera. No fue solo el fracaso lo que te detuvo, fue la conciencia de merecer algo mejor. Mayo trae esa sensación rara de estar a mitad de un puente invisible. Atrás lo que ya no quieres ser, adelante lo que aún no sabes cómo sostener. Pero aquí estás, resistiendo la tentación de volver por costumbre, sosteniéndote en el aire, creyendo sin pruebas, apostando por una versión de ti que todavía se está escribiendo. Y aunque a veces extrañas hasta lo que te hacía daño, ya no estás dispuesto a pagar el precio de volver a perderte por encajar en lo que ya no cabe en tu alma. Porque romper un ciclo no es gritar ya no más, es quedarte cuando el silencio te incomoda, es no enviar ese mensaje aunque te arda la ansiedad, es elegirte cuando nadie más lo haría, es llorar por lo que dejaste, sí, pero sin idealizarlo, es mirar atrás con ternura, no con cadenas, es perdonarte no por haber caído, sino por haberte exigido tanto mientras caías, y en esa aceptación nace la verdadera ruptura. Ya no necesitas venganza, ni reconocimiento, ni redención, solo paz.
Y si alguien te pregunta cuándo rompiste el ciclo, quizás no sabrías dar una fecha exacta, porque no fue un día, fue un cúmulo de momentos donde elegiste distinto, donde lloraste sin esconderte, donde no pediste amor disfrazado de permiso. Fue cada vez que volviste a ti sin rabia, cada vez que diste tiempo, cada vez que ya no dolió tanto decir hasta aquí. Este es el año sí, y no porque todo se resolviera, sino porque por fin dejaste de esperar que el mundo cambiara primero, porque entendiste que el ciclo se rompe cuando tú te rompes con él. Y esta vez, Cáncer, no volviste a pegarte igual. Esta vez, elegiste arder antes de apagarte. Leo, este es el año en el que el dolor deja de tener la última palabra. No es que el dolor se haya ido, está. Sigue ahí, como la sombra que camina detrás incluso de los días más luminosos. Pero hay algo distinto este año, algo que no sabías que necesitabas, la fuerza para no pelear con él, sino para mirarlo sin bajar la cabeza. Mayo llegó como una especie de espejo, uno donde no puedes ocultar las grietas ni la ausencia, pero tampoco puedes ignorar que sigues aquí, de pie, a pesar de todo. Y eso, aunque nadie lo diga, ya es una forma de victoria. Lo que antes te rompía ahora solo pesa, y ese cambio casi imperceptible es el principio de una verdad nueva. No todo lo que duele tiene que dictarte el final. Te enseñaron a resistir como si fuera lo único que se esperara de ti, a rugir incluso cuando lo que querías era llorar en silencio. Pero hay una diferencia entre ser fuerte y ser invulnerable. La primera te construye, la segunda te aísla. Y tú, Leo, has vivido años enteros encerrado en esa segunda máscara, queriendo que el mundo viera a un sol mientras tú solo sentías frío por dentro. Este año, sin embargo, no llegó a darte una nueva herida, sino una pausa, un espacio entre tus ruinas para que entiendas que sanar no es olvidar, que cerrar los ojos no borra el incendio, pero que aún con cenizas se puede plantar nuevas raíces. Los días pasaron como ráfagas, con promesas que no se cumplieron, con abrazos que no llegaron, con decisiones postergadas por miedo a equivocarte otra vez. Pero si algo te está mostrando este mayo, es que el tiempo no cura si tú no eliges hacerlo diferente. No basta con que los meses cambien, tiene que cambiar tu forma de nombrarte a ti mismo. Ya no eres solo quien fue herido, no eres solo la versión que otros rompieron, eres también quien aprendió a sostenerse en medio del derrumbe, quien convirtió la soledad en refugio y el vacío en una página nueva. El dolor ya no tiene por qué cerrar cada capítulo. Hay palabras que nunca dijiste, no porque no supieras cómo, sino porque sentías que a nadie le importaba escucharlas. Guardaste tanto dentro que por momentos pensaste que te habías vuelto mudo, que tu alma se estaba apagando sin que nadie lo notara. Pero no era tu voz lo que faltaba, era el espacio para que esa voz se sintiera segura. Ahora lo entiendes. No necesitas que todo el mundo comprenda tu historia, solo necesitas contártela sin vergüenza, y eso también está empezando a suceder, lentamente como el sol que no grita para alumbrar, pero lo hace con toda la certeza de quien sabe que su luz no depende de ser aplaudida. Mayo te muestra que no estás roto, estás cambiando, que no perdiste el tiempo, perdiste capas que ya no te dejaban sentir, que no fue una derrota lo que viviste, sino una dirección forzada hacia lo que realmente necesitabas ver. Y aunque duele admitir que lo que más te construyó fue precisamente aquello que te hizo caer, también hay dignidad en aceptar que no todo lo fuerte brilla. A veces, lo más valiente es quedarse en la oscuridad lo suficiente para reconocer las formas del alma sin necesidad de fuego. Este es el año en que el dolor no desaparece, pero tampoco decide más por ti. Ya no tienes la última palabra porque por fin aprendiste a escribir las tuyas, las que no nacen desde el miedo, sino desde la claridad, las que no buscan venganza sino la paz. Y si existe algo que puede transformar todo este año, no es un milagro ni una promesa externa, sino la simple certeza de que esta vez no retrocederás, que aunque vuelvas a caer ya no serás quien eras la última vez, que aunque duela, esta vez no te dejarás solo, porque por primera vez en mucho tiempo estás contigo. Y eso, Leo, es más poderoso que cualquier despedida, que cualquier cicatriz, que cualquier sombra, porque este año, aunque aún haya heridas abiertas, el dolor ya no tiene la última palabra, la tienes tú. Virgo, este es el año en que tu vida deja de ser ensayo. Y aunque no hubo anuncio, ni aplausos, ni telón que se levanta de golpe, lo sentiste en el silencio con el que amaneciste una mañana cualquiera, como si algo dentro de ti ya no aceptara más repeticiones. Llevas años ensayando respuestas, movimientos, efectos medidos, decisiones postergadas hasta que
todo esté en orden, como si la vida te fuera a dar una segunda oportunidad para vivir lo que callaste por miedo a hacerlo imperfecto. Pero mayo llegó, y con él esa sensación extraña de que ya no se puede seguir esperando. La mitad del año se asoma como un espejo que no miente, mostrándote lo que fue y lo que aún puede ser, como si cada segundo desde ahora pesara más, como si la vida cansada de tu prudencia decidiera empujarte con dulzura a vivir de verdad. Has pasado tanto tiempo revisando tus pasos antes de darlos, calculando consecuencias antes de sentir deseos, doblando tus emociones para que quepan en moldes ajenos, y sin embargo, en medio de todo ese control, algo dentro de ti ha empezado a romperse, no desde el caos, sino desde la necesidad profunda de dejar de fingir que todo está bien cuando no lo está. Ya no se trata de corregir lo que fuiste, sino de permitirte ser sin ensayo previo, porque te diste cuenta, Virgo, de que en tu intento de no fallar, también te estabas negando la posibilidad de acertar, porque vivir con miedo del error es un error que no deja vivir. Este año te ha mostrado que no hay mapa que garantice el destino, ni guión que salve del vértigo de tomar decisiones reales. Lo has sentido en los días en que no supiste si estabas retrocediendo o avanzando, en las conversaciones donde tu voz temblaba aunque nadie lo notara, en los planes que parecían seguros y se deshicieron sin aviso, pero también lo viste en las veces que improvisaste y salió bien, en los momentos en que actuaste por intuición, y aunque temblabas por dentro, supiste que ese temblor era el pulso de algo vivo. Ya no estás aquí para seguir ensayando la vida perfecta. Estás aquí para vivirla como venga, con todas sus contradicciones, su ruina, su belleza inesperada. No es que ya no duela fallar, es que has aprendido que fracasar es parte del arte de existir, y que no se vive menos por tropezar, sino por quedarse quieto. Has pasado tanto tiempo intentando que todo tenga sentido, que olvidaste que el sentido muchas veces nace de lo que no controlas. Este mayo, mientras muchos sientan que el año se les escapa, tú estás despertando a una verdad silenciosa. Lo vivido no fue una pérdida, fue una prueba. Fue parte del tejido invisible que ahora sostiene tu deseo de dejar de ser espectador de tu propia historia. Ya no buscas hacerlo perfecto, ahora solo quieres hacerlo tuyo. Y en este giro interno, algo cambia sin que nadie lo vea. Comienzas a darte el permiso que nadie te dio, el permiso de sentir sin justificarte, de decidir que no sin explicaciones, de elegirte sin culpa. La gente tal vez no entienda tu cambio, porque no verán el temblor de los muros que estás derrumbando por dentro, pero tú sí. Tú sabes lo que costó llegar hasta aquí, lo que dolió sostener sonrisas mientras te desmoronabas en silencio, lo que tuviste que dejar atrás para empezar a habitar tu cuerpo con dignidad. No estás renunciando al orden, estás dejando de usarlo como armadura, porque ahora sabes que tu verdad no necesita disfraz. Y así, casi sin darte cuenta, estás caminando diferente, no más ligero, sino más honesto. Cada paso ya no busca impresionar, sino liberar. Cada día que pasa se parece menos a una agenda y más a una intención. Y aunque aún dudas, aunque hay días en que el miedo susurra su viejo guión, tú ya no lo interpretas, lo escuchas, pero eliges otra voz, una que dice, hazlo aunque no esté listo. Ama aunque te duela, vive aunque tengas todas las respuestas, porque entendiste que el ensayo es la excusa de quien teme fallar, y tú ya fallaste suficiente como para saber que sobreviviste. Y ahora, con lo que queda del año frente a ti como un campo abierto, entiendes que esto apenas comienza. No importa si los planes cambian o si los caminos se vuelven inciertos, lo real es que estás aquí, más despierto, más cansado tal vez, pero también más valiente. No esperas a que el momento sea perfecto, lo haces tú, porque este es el año, Virgo, el año en que tu vida deja de ser ensayo y por fin comienza la obra. Libra, este es el año en que todo cambia porque tú ya cambiaste. Aunque al principio no lo notaras, aunque te siguieras vistiendo con la misma ropa y frecuentando los mismos lugares, aunque el reflejo en el espejo pareciera del de siempre, fue por dentro donde se movieron las placas. Mayo llegó sin promesas, pero con una fuerza sutil de que no se detiene, la de quien se cansó de negociar consigo mismo. La mitad del año no te encuentra igual que en enero. Ya no te sostienes con las mismas certezas, ni te conformas con lo que antes llamabas equilibrio. Lo que antes te calmaba, hoy te incomoda. Lo que antes tolerabas, ahora te duele. Y lo que antes callabas, ahora te está rompiendo la garganta por salir. Durante tanto tiempo trataste de sostener la paz en medio de la batalla que ni siquiera eran tuyas. Cediste espacio, tiempo, sueño, incluso amor, solo por no romper algo que ya se había roto en secreto. Y lo hiciste con una dignidad silenciosa que nadie aplaudió, pero que ahora pesa en cada músculo de tu alma. No fue debilidad, Libra, fue lealtad mal dirigida.
lealtad a personas, a ideas, a versiones tuyas que ya no están vivas, pero tú sí. Y esa es la parte que más duele, darte cuenta de que tú sí seguiste. Incluso cuando algo dentro de ti suplicaba detenerse, pero no te detuviste. Seguiste porque tenías miedo, porque te enseñaron que la armonía se lograba cediendo, no eligiendo. Y ahora, en este punto medio del año, entiendes que la armonía sin verdad es una mentira elegante, que no puedes salvar a nadie que no quiera ser salvado, que no es tu deber sostener estructuras ajenas con los huesos de tus decisiones postergadas, y eso te ha cambiado, no como un relámpago que parte de la noche, sino como una marea que poco a poco arranca lo que ya no pertenece. Has empezado a decir que no. Has empezado a decir basta, y eso en tu mundo es revolución. Lo más profundo de tu cambio no fue volverte más fuerte, sino más honesto, más dispuesto a perder lo que antes te definía, si eso significa no seguir traicionándote. Has dejado de disculparte por elegirte, ya no te disculpas por alejarte de lo que no te da paz, ni por querer más de lo que antes aceptabas por costumbre, y esa nueva versión tuya, que a veces aún te asusta, es la que está empezando a transformar todo a su alrededor, porque cuando tú no cambiabas, todo cambia, no por magia sino por consecuencia, porque el mundo responde al modo en que habitas. Te habitas distinto ahora, hay días en que tiemblan las manos, sí, porque aún dudas, porque a veces piensas que cambiar fue perder, pero luego recuerdas que perder también es elegir, que elegir a veces se siente como una renuncia, pero también es un acto de fe, y aunque estás aprendiendo a sostener tu voz sin temer el eco del rechazo, lo cierto es que estás más cerca de ti que nunca. Ya no buscas encajar donde ya no hay espacio para tu verdad, ya no adornas lo que te duele, y aunque eso ha reducido algunas compañías, también ha amplificado tu luz. Este cambio no es una metamorfosis ruidosa, es una madurez silenciosa, una comprensión que vivir no es equilibrar todo para que nada se caiga, sino permitirte caer para descubrir qué se levanta contigo. Y lo que se ha levantado este año es tu decisión de no seguir eligiendo lo correcto para todos, sino lo verdadero para ti. No estás rompiendo con el mundo, Libra, estás rompiendo con el rol que asumiste para no perderlo. Y ahora que te pierdes un poco, te encuentras mucho. Mayo no te trae respuestas definitivas, pero sí claridad, y aunque el camino que viene no será fácil, al menos ya no lo reconocerás con miedo a ser tú. El cambio ya ocurrió, no afuera, sino adentro, y lo que viene será reflejo de esa transformación, porque tú ya no eres quien temía cambiar, eres quien cambió, incluso cuando temía hacerlo. Y por eso, Libra, este es el año en que todo cambia, porque tú ya cambiaste. Escorpión, este es el año en el que el miedo ya no te encierra, sino que te entrega las llaves. Al principio no lo notaste, creíste que el temblor en tus manos era debilidad, que el silencio era castigo, que las puertas cerradas eran prueba de tu falta de merecimiento. Pero no, el miedo no vino a destruirte, vino a formarte. Mayo ha llegado y con él esa sensación extraña de estar a mitad del todo, ni tan lejos como para rendirte, ni tan cerca como para confiarte. La incertidumbre todavía pesa, pero ya no te rompe. Hay algo en ti que se endureció con los golpes, pero no se volvió piedra, se volvió estructura. Y aunque por fuera todo parece igual, por dentro ya no eres quien tiembla antes de abrir una puerta. Has vivido entre sombras, las conoces, les has dado nombre, incluso cuando te negaste a pronunciarlos en voz alta. Este año no ha sido indulgente, pero tampoco ha sido injusto. Te ha empujado a los bordes que evitabas, a los lugares donde el eco de tus viejas versiones todavía duelen. Pero mírate ahora, estás aquí, no de pie por inercia, sino por elección. No es que el miedo se haya ido, es que tú aprendiste a caminar con él. Y eso lo cambia todo. La llave no es el coraje perfecto ni la ausencia que dudas. La llave ha sido tu respiración sostenida mientras todo te gritaba huye y no huiste. No esta vez. A veces pensaste que este solo sería otro año más, otro intento fallido, otra promesa rota contigo mismo, pero no contaste con esa fuerza que aparece cuando nadie está mirando, esa que no grita, que no se celebra en redes, que no necesita testigos para validar su existencia. Escorpión, tú no te salvaste huyendo, te salvaste quedándote, mirando el miedo a los ojos sin pedirle permiso para avanzar. El miedo entendió entonces que no podía usarte más como prisión, y tú entendiste que no todo lo que asusta viene a hacerte daño. Algunas veces, lo que más duele es lo que más te abre. Y no todo salió como esperabas. Perdiste cosas, sí, versiones, personas, caminos, pero con cada pérdida también se soltó una cadena. Con cada caída se aflojó un nudo.
Estás más libre ahora, aunque a veces no lo notes porque la libertad no siempre se siente como alas, a veces se siente como cansancio profundo, como un cuerpo que al fin descansa de sostener tanto que no era suyo, y en ese descanso empiezas a reconocerte, no como la imagen que otros te devolvieron, sino como esa voz que siempre estuvo ahí, esperando a que dejaras de temerle. Este año, el miedo cambió de forma. Ya no eres monstruo, es mensajero. Viene a mostrarte lo que has evitado, lo que postergaste, lo que sabías que debía cambiar, pero dolía demasiado enfrentarte. Y tú por primera vez no cierras los ojos, no te haces el sordo, no buscas distraerte. Este es el año en que entras a la habitación que antes evitabas, en el que hablas con tu sombra sin sentirte traidor, en el que el valor no es una pose, es una práctica diaria. Scorpion, este es el año en el que te haces cargo de ti sin necesitar testigos, ni aplausos, ni salvadores. Porque ya no esperas que te salven. Te diste cuenta que nadie vendrá con el mapa que necesitas, que los signos estaban dentro en tu cuerpo, en tus lágrimas, en tus sueños rotos y vueltos a pegar con manos temblorosas. Este es el año en que no solo sobrevives, decides vivir aunque duela, aunque te tambalees, aunque no sepas cómo, porque entendiste que no se trata de tener todas las respuestas, sino de no seguir huyendo de las preguntas. Las llaves que el miedo te entregó no abren puertas externas, abren las internas, esas que tenías cerradas por vergüenza, por culpa, por memoria. Y ahora que puedes entrar, ahora que al fin tienes acceso a tu verdad más cruda y más brillante, te das cuenta de algo que nadie te enseñó. Que no eres débil, que eras profundo, que no eras problema, que eras proceso, que no eras oscuridad, que eras profundidad no comprendida. Y ahora que estás aquí, que sabes lo que es tocar fondo sin romperte del todo, puedes mirar al miedo de frente y decirle: gracias por cuidarme, pero yo no te necesito como guardián. Este es el año, Scorpion, en que caminas solo. No porque estés solo, sino porque por fin entendiste que tú eres la llave que estabas esperando. Sagitario, este es el año en que las heridas se vuelven caminos. Sagitario, este es el año en el que la herida se vuelve camino no porque haya dejado de doler, sino porque ya aprendiste a caminar con ella sin que te detenga. Mayo llegó como un espejo que no miente, marca la mitad del año pero también la mitad de ti, esa línea invisible entre quién fuiste cuando todo comenzó y quién estás aprendiendo a ser en cada paso incierto. No fue fácil sostenerte cuando todo tambaleó, cuando las certezas se rompieron sin previo aviso y el futuro que imaginabas se volvió un eco difuso, pero aún estás aquí. No intacto, no ileso, pero de pie. Y eso dice más de ti que cualquier victoria sin cicatrices. Has aprendido a no huirle a la oscuridad. Al principio fue instinto, correr, protegerte, fingir que nada pasaba. Pero hay dolores que no se callan. Hay vacíos que no se llenan con palabras bonitas ni con planes que intentan tapar el abismo con promesas. Entonces decidiste quedarte, mirar lo que dolía, reconocer lo que aún sangraba. No por masoquismo, sino porque entendiste que ignorarlo solo lo hacía crecer. Y fue en ese gesto silencioso, casi invisible para los demás, donde algo comenzó a cambiar. No el dolor, sino tú. La forma en que te relacionabas con él, la forma en que empezaste a escucharte de verdad. Cada día desde entonces ha sido una elección. Elegir no cerrarte aunque el mundo parezca más hostil. Elegir confiar aunque tus puertas hayan sido quemados una y otra vez. Elegir amar incluso con el corazón cansado. Elegir seguir aunque no haya garantías porque hay una parte de ti que ya no cree en caminos seguros, pero sí en los que se construyen paso a paso con presencia. Has dejado de buscar atajos. Has dejado de esperar que alguien venga a rescatarte. Has empezado a entender que no se trata de llegar rápido, sino de negarte en el trayecto. Que a veces avanzar es simplemente no rendirse. Y así, lo que era herida comenzó a dibujar una ruta. No lo notaste al principio, fue como una grieta por donde se colaba la luz, pero ahora lo sabes, ahora lo sientes. Esa parte de ti que más te dolía es también la que más te humaniza, la que más te conecta, la que más te hace real. Has dejado de avergonzarte de tus fracturas, has dejado de esconder lo roto como si fuera menos digno por sentir. Al contrario, has hecho de tu vulnerabilidad un mapa y aunque muchos no lo entiendan, tú sí sabes. El dolor no fue un obstáculo, fue una dirección. Te volviste tu propia brújula sin seguir señales ajenas, sin pedir permiso para tomar un desvío. Te diste cuenta de que la vida no es una línea recta y que lo sagrado no está en llegar, sino en cómo decidas estar, en cómo aprendas a sostener tus silencios, en cómo eliges no volverte cínico a pesar de todo, en cómo cada pérdida te enseñó a valorar lo que permanece. Has dejado de correr buscando algo más porque entendiste que lo que buscabas no estaba lejos ni en otro cuerpo ni en
en otro lugar, estaba ahí, en tu capacidad de quedarte contigo cuando todo lo demás se iba. Sagitario, este es el año en que la herida se vuelve camino porque te cansaste de cargarla como un castigo y decidiste honrarla como parte de tu historia, porque entendiste que las respuestas no siempre llegan, pero que las preguntas también son una forma de avanzar, porque mayo no es el final de nada ni la mitad exacta de algo, sino el recordatorio de que todavía puedes escribir lo que falta y que lo más valiente no es tener un plan, sino seguir respirando en medio de lo incierto, amar en medio del miedo, creer incluso cuando nada afuera parece justificarse. Y ahora, si cierras los ojos, puedes escuchar algo que antes se te escapaba. No es el mundo el que está cambiando, eres tú. Ya no eres quien reaccionaba por impulso o quien callaba para encajar. Eres quien se permite sentir sin pedir permiso, quien ya no busca ser entendido sino auténtico, quien ya no quiere fingir la luz, sino abrazar su sombra, porque solo así, desde lo más hondo, desde lo más humano, desde donde duele y desde donde salva, es como una herida se transforma en camino. Y tú, Sagitario, por fin empezaste a andar. Capricornio, este es el año en que dejas de sobrevivir y empiezas a existir. Y aunque aún camines con la memoria llena de inviernos, ya no estás dentro de ellos. Ha sido largo el trecho que recorriste con los hombros rígidos, como si los llevaras encima del mundo que nadie más quiso sostener. Mayo ha llegado con sus luces partidas y tú sigues ahí, respirando entre pausas, viendo el calendario con la misma mezcla de culpa y esperanza de quien sabe que el tiempo duele, pero también sana. Lo has dado todo sin ruido, Capricornio, y eso cansa más que el cansancio mismo, porque la vida no te ha permitido desmoronarte del todo, pero tampoco te ha ofrecido treguas. Te acostumbraste a funcionar aun cuando estabas roto, a seguir aun cuando no sabías si valía la pena. Este año empezó como empiezan las heridas que aún no sabes que tienes, sutil, cotidiano, casi normal, hasta que un día te viste repitiendo frases que ya no sentías, rutinas que ya no te representaban, silencios que gritaban cosas que ni tú querías escuchar, y sin embargo, seguiste, porque has aprendido a hacer del sacrificio una forma de amor y del control una forma de protección. Pero ya no basta con aguantar, ya no basta con rendir, porque hay una parte de ti que empieza a revelarse, no con gritos ni impulsos, sino con una sospecha callada. ¿Y si esta vida no era solo para resistirla, sino también para sentirla? Y entonces ocurre algo que no puedes nombrar del todo, un cansancio diferente, no físico sino existencial. No quieres más días que parezcan copias del anterior ni metas que sean solo excusas para evitarte. Empiezas a mirar hacia adentro y descubres que tu alma también tiene voz, aunque la hayas tapado con deberes. Empiezas a preguntarte cuándo fue la última vez que hiciste algo solo porque te hacía bien, no porque era útil o esperado. Y esta pregunta no es cómoda, Capricornio. Remueve capas que llevan años endureciéndose, pero también abre grietas por donde entra la luz. La vida te enseña tocando el hombro, no para exigirte, sino para invitarte a existir, a volver a ti, a habitarte como quien entra por fin en su propia casa después de años viviendo en habitaciones prestadas. Empiezas a notar que no todo lo que brilla te refleja y que no todo lo que construiste te contiene. Te das cuenta de que fuiste valiente, sí, pero que también fuiste ausente contigo, que cuidaste a todos menos a ti. Y aunque eso no fue un error, ya no puede ser la regla, porque la vida que sueñas no se crea desde la culpa, ni desde la prisa, ni desde el miedo. Se crea desde una honestidad brutal, la de aceptar que mereces algo más que sobrevivir, que no viniste a esa vida a cumplir expectativas, sino a descubrir quién eres sin ellas. Y empieza a cambiar algo, sin aviso, sin espectáculo. Tal vez un día decidas caminar sin destino, y por primera vez no te sientas perdido. Tal vez dejas de explicar tus silencios y aprendes a habitarlos. Tal vez lloras sin esconderte, o ríes sin permiso. Y eso, Capricornio, es existir. No en función de lo que logras, sino de lo que sientes. No para agradar, sino para despertar. No porque tengas todas las respuestas, sino porque te atreves, por fin, a hacer las preguntas que importan. Estás aprendiendo a vivir desde dentro, no desde el deber. Y esa es una revolución silenciosa, pero imparable. Hay días que aún duelen, hay hábitos que insisten en volver, pero ahora sabes que no todo lo que vuelve merece quedarse, y lo que merece, lo eliges tú. Ya no caminas por inercia, sino por intuición. Ya no te defines por lo que cargas, sino por lo que decides soltar. Y ese es el giro más profundo de este año. Darte cuenta de que no necesitas ser fuerte todo el tiempo, que tu humanidad también te construye, que no todo se trata de escalar, que a veces solo se trata de estar presente, de estar contigo, de estar vivo.
porque este es el año en el que dejas de sobrevivir, Capricornio. No porque la vida se hizo más fácil, sino porque tú decidiste dejar de postergarte. No porque ya no haya luchas, sino porque la batalla ya no es contra el mundo, sino a favor tuyo. Y aunque el camino sigue siendo incierto, ahora caminas desde un lugar distinto, desde un yo más auténtico, más libre, más despierto. Y eso, Capricornio, eso lo cambia todo. Acuario, este es el año en que tu verdadero nombre se escucha claro. Aunque haya sido susurrado primero en medio del ruido, aunque nadie más lo haya reconocido todavía, no fue en enero ni en abril cuando ocurrió el cambio. Fue en cada momento en que decidiste no traicionarte, en cada vez que callaste por amor a tu integridad, en cada silencio donde el mundo no entendía lo que tú sí sabías, que lo verdadero no grita, se sostiene. Estamos en mayo y todo parece estar a la mitad, como si la vida misma no supiera si avanzar o devolverse, como si el aire estuviera lleno de cosas por decir, pero nadie supiera cómo empezar. Tú, sin embargo, llevas tiempo pronunciando una verdad sin palabras, una que se escribió en tus decisiones más pequeñas, en los gestos que nadie vio, en las veces que elegiste seguir caminando, aún con los pies llenos de dudas. No se trata de haber tenido claridad todo el tiempo, Acuario. De hecho, gran parte de este año la viviste a oscuras, buscando respuestas en lugares donde solo había reflejos distorsionados, dudas de ti, de tus motivos, de tu valor, y aún así, algo dentro de ti siguió diciendo que había una razón más profunda detrás de todo, algo que ni el miedo ni el cansancio podían tocar. No gritaste, no exigiste que te entendieran, pero tampoco te diste por vencido. Fuiste aprendiendo a estar contigo sin necesidad de traducciones. Tu voz, la verdadera, fue emergiendo no cuando todo iba bien, sino cuando todo parecía tambalear. Porque es allí donde lo esencial se afina, donde lo falso se cae solo y lo verdadero empieza a sonar nítido, como un eco que regresa después de años perdido en las paredes de lo que fuiste. Has sido tantas versiones de ti que a veces no sabes cuál es la definitiva, pero este año no se trata de elegir una máscara nueva, sino de dejar caer todas. Has sentido la urgencia de nombrarte con palabras que aún no existen, con gestos que no se han inventado, con una libertad que nadie te enseñó, y es que tu verdadero nombre no es el que repiten los demás, ni siquiera el que tú mismo usaste durante años. Tu verdadero nombre es el que vibra cuando te reconoces en tu rareza, en tu coraje silencioso, en tu forma de mirar el mundo sin intentar encajar en él, en un nombre que se escucha en el momento exacto en que dejas de correr detrás de los aplausos y empiezas a caminar al ritmo de lo que verdaderamente eres. Y eso, Acuario, es lo que ha comenzado a pasar este año. No se nota en los calendarios ni en los logros medibles, pero sí en tu alma. Has empezado a sentir que no necesitas justificarte tanto, que tu presencia basta, que no es arrogancia quererte, que no es egoísmo elegirte. Estás aprendiendo a dejar de mendigar aprobación donde nunca hubo comprensión, a soltar vínculos donde solo se sostenía lo que tú sostenías. Y aunque duela, porque claro que duele, hay una dignidad que cree en ti como una raíz nueva, una que no necesita permiso para florecer, una que se planta justo donde pensaste que ya no había más tierra fértil. A veces parece que el mundo aún no está listo para tu forma de ser, para tu mente que vuela y tu alma que sienta distiempo, pero este año no es para esperar que el mundo se ponga al día, es para que tú dejes de esconderte mientras eso sucede, porque si algo aprendiste en estos meses es que tu valor no depende de que te entiendan, sino de que no te niegues, y has dejado de hacerlo, poco a poco, como se despierta a alguien de un sueño largo. Estás empezando a nombrarte sin miedo, a sostener tu voz incluso cuando tiembla, a decir aquí estoy, así soy y no me voy a reducir para que encajes en mí lo que tú no alcanzaste a ver. Hay belleza profunda en lo que estás viviendo, Acuario. Una belleza que no busca ser estática ni perfecta, sino honesta. Has atravesado el año con heridas abiertas y con la espalda recta. Has sentido cómo se derrumban certezas que antes eran tu refugio, pero también has descubierto que sin esas estructuras respiras más hondo, que la soledad ya no es castigo, sino espacio sagrado, que no necesitas que te aplaudan para saber lo que estás haciendo bien, que tu paz interior vale más que cualquier versión de éxito que te incluya por completo, y aunque a veces el vértigo de ser tú mismo te asuste, sigues eligiéndolo, porque ya no puedes ser menos de lo que sabes que eres. Así que sí, este es el año en que tu verdadero nombre se escucha claro, no porque los demás lo repitan aún, sino porque tú, por fin, lo estás diciendo en voz alta dentro de ti, porque después de tanto buscar en otros lugares, descubriste que no hacía falta ser otro para ser suficiente, porque entendiste que tu camino es único no por lo que logres, sino por la forma en que lo habitas, y aunque nadie más lo note, aunque el mundo no aplaude el giro interno que diste, tú sabes que algo cambió para siempre, y eso basta, eso lo cambia todo. Piscis,
Este es el año en que te encuentras donde siempre estuviste. Y no porque no hayas cambiado, sino porque por fin miras con los ojos abiertos lo que siempre estuvo ahí. Tú. Llegamos a mayo como quien despierta a mitad de un sueño largo, confundido por lo que aún no ha pasado y por lo que ya no volverá. Y tú, que siempre sentiste más de lo que supiste nombrar, te descubres en medio de este tiempo extraño, entre la promesa de lo que pudo ser y la verdad de lo que aún puedes construir. Todo lo que buscaste fuera, todo lo que quisiste alcanzar corriendo en otras direcciones, empiezan a girar silenciosamente hacia adentro. Has vivido demasiadas vidas en una sola, cargando nostalgias que no eran tuyas y futuros que no te correspondían. Te rompiste tratando de encajar en los días ajenos, te perdiste creyendo que tu sensibilidad era una debilidad que debías esconder. Pero ahora, algo en ti ha cambiado. No es que el mundo haya sido más amable ni que el dolor se haya ido del todo. Es que tú dejaste de escapar. De a poco fuiste soltando la urgencia de explicar quién eras. Dejaste de forzarte a ser quien no sentías y empezaste a quedarte donde antes huías. En ti. Y al quedarte, viste con más claridad lo que siempre te sostuvo, tu forma única de percibir el silencio, tu capacidad de leer lo no dicho, tu manera de amar sin pedir permiso. Todo eso que antes sentías como una carga, hoy comienza a parecerte un regalo, porque hay una sabiduría en tu herida que los demás aún no comprenden y tú ya no necesitas que lo hagan. No hay ninguna prisa por sanar si ya entendiste que incluso roto, tu corazón sigue siendo un faro, que incluso llorando, tu alma ilumina. Este año no te pide que te transformes, Piscis, te pide que te reconozcas, que te sientes con todo lo que dolió y no lo conviertas en excusas para cerrarte, sino en puente para entenderte. Porque sí, muchas cosas no salieron como esperabas y te cansaste de empezar de nuevo con la misma fe que ya no sabías si tenías, pero entre tanto intento algo se sostuvo. Tú. Puede que aún duela, puede que aún no haya días grises, pero ahora sabes que incluso en los días más difíciles no te abandonaste del todo. Y eso amorosamente lo cambia todo. Porque cuando dejaste de buscar una versión ideal de ti, descubres que la versión real es infinitamente más poderosa, y esa versión está aquí, en este exacto momento respirando contigo. No necesita ser perfecta, no necesita ser aplaudida, solo necesita ser honrada. Y tú, por primera vez, estás dispuesto a hacerlo. Estás dispuesto a quedarte, a no correr, a no suplicar, a no disminuirte para que otros te entiendan, porque entendiste que nadie va a venir a rescatarte si no decides tú mismo rescatarte del olvido propio. Y ahí estás, en el mismo lugar pero ya no igual, en el mismo cuerpo pero ya no como prisión, en la misma vida pero con una nueva mirada. No importa que no hayas llegado a donde querías, si por fin llegaste a ti. No importa que aún no tengas todo resuelto, si ya tienes el valor de quedarte presente, porque eso es lo que nunca habías hecho del todo. Estar, sentir, reconocer. No como quien espera que todo cambie, sino como quien se da cuenta de que ese cambio empieza donde termina la fuga. Y al fin lo ves. No hay nada afuera que pueda darte lo que tú mismo te negaste por tanto tiempo. La aceptación profunda de existir con tus luces y tus grietas, sin exigencias ni condiciones. Este es el año en que te encuentras donde siempre estuviste, Piscis. En tu centro, en tu verdad, en el corazón mismo del caos que creíste no poder soportar. Y desde allí, sin necesidad de grandes promesas ni finales felices, empieza la única historia que de verdad importa, la que te reconcilia con tu propio nombre. Muchísimas gracias por ver este video, y en verdad y de todo corazón, espero que lo que resta del año para cada uno de ustedes sea completamente mágico. Hasta la próxima.